Sarna hambai taite ba hambai marwaro asogoi tongnai tahok tai bukuk sono wasa ba hambai ani mongke bipos de brahma ang tabok ani koklop porinai koklop ni mongke pora sabo bo sengeri khna pora no srani simi lekha porimang sunamai ruwa baithani mang lama duwari siari pantei saboni ke palo rangsakni watei Porina nangnai sanglai khasilai bayakha baksanglai sangni kolom tei khiklaina nangnai hakese baithangni bathai kahamle manai sagni maya no sagni hamya no khibena nangnai hakese sanglai kusugo kanai asuna porong ganang sar nanda sarna hambai maya faro te orok hai manjak phenai takukte busu sonobo dibor kaham ang ani koklop porinai sanai kari kebo an mungkha bhaskor jyotidar borma khunai kari kebo nini bumungno sanai kari kebo nini tongmungno phumai jora maisong nogo maisong baikhe tamra tuyei haba ongkhor khna phungsa jora thanti sengei takhumti bumul sai tongkhna khunai kari kebo nini bumungno sanai kari kebo nini tongmungno dibor jora nokhla kuna mai lamjak engkhe khilijak waingo kului thui tongkhna dibor sajora khorang henerei sarinda sowui tongkhna khunai kari kebo nini bumungno sanai kari kebo nini tongmungno sarik jora sansi kuna chokhawo khulubui tongkhe cherai rok longoi chogoi thungoi tonglai khna sarik sajora nokni chakra kothoma wabui tongkhna khunai kari kebo nini bumungno sanai kari kebo nini tongmungno hamba jotono khulomung yafaro ani mung omit deborma ani angta koklop porinai ani koklop ni mungkha tuyungni ari hasuk besoro hasuk raini nukhung sajla goplai tini surung khorni tuyoknani surungnani chengo tuyung ni ayang paro sogoina bagoi imang ni yakli kasao pia tabu watui ni mol ban kundri phaima bai tuyung yaphang ni nangjak tuyung ni nangma bai lukurok tabu ayang waisa yang waisa oroi poroi kosok laijak hasuk gnangoi tuilomnani chengsaka hasuk besoro tongnai kuplai ni phaising mokol kok salayo pia tabukbo tuyoknani rungsugyako tabuk saboni thani tuyoknani surungnai hasugrai hor kuthugo wansugo tabuk laifangni rung snamnani nangsinai ani kok orno paika kok ambai khulumu tui sakwak sarno chibai jotone slai khulumu yaporo chini oro sikurung ni sdongjamai nando sarno gai ang kobita ani koklop ni mungkha haplong hamung sinia khumbar baro kesak kupur kormonala rekewi siari dubui kobono tolao tuisa kosogo tongo nokhani chumui hasuk haplong bai malai phayo chumui haplong no koboloi khani hamjak mario haplong bai chumui khani kok salayo haplong tonglai rok ni mukhang nasigi naikhe tiprasa mukhang hai toma halok batong haplong kok thai nungle solmani kokro kok thai bai nini khorio sok bai kheno tongthokma mano khakchakma mano khapang srang sai phayo soba phalang khani ni mung haplong o haplong nungba sabongkha nungbai tiprada phani tamo ba halok tong jotono khulumka ang tabo koklop thaisa porikhna nai ani koklop ni mungkha kiblei taro berjati ang lama lam kolok himai tongpru nungani sampling phaidi ang khomolongo barai muchagai tongpru bahayengai ano motong ro phaidi ang nokha angai o hamango tongoi tongpru nung afro chumui budul angai
koboni phaidi ang toksa angai biri phaifru nonglai bufang angai ajorao ano tongthai reti ang jora jorao nono gyawoi khatangai rutugui tongfru o hamjamung rbaini khorongbai afru khorang khlai yachakti ani baini ni kathar halok kerengmuno bukjaki philei tar hojati